Guys, mato mi karon sa Chiropractic adjustment. chiropractic adjustment. Try mi karon. Try ko karon para makita ninyo. Guys, andito na kami sa chiropractic adjustment. Pasok na tayo. Konnichiwa. Omae ga umareta toki, 父さん母さんたちはどんなに喜んだことだろう。私たちだけを頼りにしている笑顔のいじらしさ、一晩中kasama biruku. Ada, buhay ka pa? Ikaw, buhay ka pa yan? 昼間は父さんが飽きもせずKanina tublos ko mo kanina? Binod, no? Basi kayo ka.